بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. D tagi d timlilit tis 10 di ccerḥ kitab إيضاح المسالك إلى قواعد الإمام مالك، للإمام أحمد بن يحيى الونشريسي، i yemmuten deg useggas n 914 للهجرة. Ay atmaten, lqawaɛid-agi lfiqhiyya, nenna-d sɛant lfayda tameqqrant. Ayɣer? Axaṭer خلاصة النصوص الشرعية. Llant بعض المسائل أذكر بها باستمرار. Yeɛni ad smektayeɣ الإخوة الحاضرين والمتابعين بأن القواعد الفقهية تمت صياغتها بشكل محكم، مضبوط، لاجتماع، فتجمع هذه الأحكام أو هذه القواعد، تجمع مجمل الأحكام الشرعية الواردة في الوحيين، في الكتاب والسنة. Ayen illan deg wawal n Ṛebbi ɛzizen, deg wawal n Nnbi صلى الله عليه وسلم, ad d-asent lqawaɛid-agi meẓẓiyit, wezzilit, d timecṭaḥ, isal ad aɣ-d-sfehment timsal. Ad d-fkeɣ kan amedya, yeɛni mital, layat ntaɛ رفع الحرج. Tigad-agi ad tafeḍ yiwet lqaɛida, sin imeslayen lexṣen-d kullec. Ma kini الحرج مرفوع. Sin imeslayen, الحرج مرفوع. يعني كلمتان تختزلان مجمل الأحكام الواردة في الكتاب والسنة. Sin imeslayen, الحرج مرفوع. Mi lukan ad d-nawi nnuṣuṣ, ad d-nawi aṭas. قال الله تعالى في سورة البقرة كذا، والآية 185: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. وقال في سورة الحج الآية 78: وما جعل عليكم في الدين من حرج. وقال في سورة النساء الآية 28: يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يسروا ولا تعسروا، ما خير بين أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن إثما. Acḥal الآيات والأحاديث. Tusa-d lqaɛida-agi sin imeslayen, الحرج مرفوع. Teddez tebrez. هي تسهل، يحتاج إليها المفتي، win ara yefken lfetwa yeḥwaǧ lqaɛida-agi. Win القاضي في الحكم، قاضي، le juge, ḥwaǧ القواعد الفقهية di الحكم، di المباحث الفقهية النظرية المختلفة، نحتاج إلى هذه القواعد. الونشريسي، من خصائص كتابه أنه جزأ القواعد، خرج القواعد الفرعية من القواعد العامة كثيرا، ونلاحظ ذلك اليوم في لقاء اليوم، i temlilit n wass-a ad nwali cci-agi. Newweḍ-d lqaɛida tis 18, tis 17 nexdem-itt ass-agi, lqaɛida tis 18. D acu d-nenna? كل عضو غسل هل يرتفع حدثه أو لا إلا بالكمال والفراغ. Yaxi nenna-d, من خصائص الكتاب-ines yefka-t-id في شكل سؤال, d asteqsi. Tagi قاعدة فقهية، ولكنها خاصة dagi بالوضوء. Tagi خاصة بالوضوء. Yiwen ma yekker ad yaɣ luḍu. Yaxi neẓra, ad issired ifassen-is tlata tikkal, ثلاث مرات, mbeɛd imi-s, anzaren-is, udem-is, yiwet yiwet. Nemsefham? طيب، السؤال: كل عضو غسل. Kul lɛuḍw ara yessired bnadem. Tessardeḍ ifassen-ik, neɣ tessardeḍ udem-ik, neɣ tmesḥeḍ aqerru-k, neɣ هل يرتفع حدثه؟ هل ترى mi tessardeḍ yennekmal dayen, أو لا، إلا بالكمال والفراغ. Meɛna ad d-nini: لا يرتفع حدث العضو إلا بعد إتمام الوضوء. Hal tara akka? Ur ittizdi ara lɛuḍu-nni ad tessirdeḍ alamma tfukkeḍ luḍu. Neɣ xaṭi, kul yiwen weḥd-s. Dagi tura, lukan ad fkeɣ ssual i lixwa. Ma yella wamek, win ibɣan ad d-yefk lǧawab, ad d-yefk lǧawab. Aql-ak ad taɣeḍ luḍu. Yaxi nekkni lbidaya d ifassen. Ineggura d iḍarren. Aḍar azelmaḍ d aneggaru. Hal tara kul ɛuḍu ad tessirdeḍ, tewwiḍ lajer-is, zeddig, رفع عنه الحدث, neɣ ilaq alma tfukkeḍ lwuḍu? Maɛlic, bɣiɣ yiwen d yiwen ad d-yenṭeq, مهما كان, ad d-yefk ṛṛay-is. تفضلوا، جاوبوا akken twalam. Bɣiɣ ad sleɣ ṣṣut-nwen. أعيد السؤال، القاعدة: هل كل عضو يغسل يرتفع عنه الحدث أم لا يرتفع عنه الحدث إلا بالكمال والتمام، حتى نكمل الوضوء، almi ifuk lwuḍu? تفضل. نعم. Ḥaca ma ifuk lwuḍu. Walakin Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna deg yiwen lḥadit, yenna-yak: win ara yessirden, simi tessirideḍ, simi yettizdig. Tessardeḍ udem-ik, ad ruḥent akk lxaṭaya n wudem, d allen ukada. Tessardeḍ ifassen-ik, ad ruḥent akk ddunub i xedmen ifassen. Tessardeḍ iḍarren, ad ruḥen akk ddunub. إلى الحديث، حديث شريف صحيح جزأ الأعضاء وبشر بذهاب الخطايا عند تمام غسل العضو. Mi irad win akan weḥd-s. ولكن شكرا على المحاولة. هذا رأي. Ayen d-tenniḍ akka d ṣṣeḥ. Ilaq ad kemmlent. Alma fukkent. Am win ibennun axxam, yax, ibennu brika, brika, alma inekmal. Ur d-iqqar ara nekkini ad zedɣeɣ axxam, mazal-it ifuk. Yax akka. طيب. Yaxi nenna-d القواعد الفقهية من مقاصدها إشغال العقل. Lɛeql ad ixeddem. Ad ixeddem. Tura, tagi d lqaɛida tis 18. الرأي الأول d ṛṛay-ik, wagi d-tenniḍ akka. Yenna-d: لا يرتفع الحدث إلا بالتمام والكمال، لأن الوضوء عبادة متكاملة، كتلة واحدة. Ini-as ad tt-ncebbeḥ am Remḍan. Yiwen yuẓam, iṣeḥḥer yuẓam. Ima yuẓam alma d 10 n ṣṣbeḥ, yečča-t. Hal tara s-nini tesɛiḍ lḥasanat, un sixième neɣ un huitième lḥasanat? La yumkin. Remḍan ur nekmal ara. Lukan yuẓam ass kamel, ifuk. Azekka-nni nniḍen ma yečča-t, ad d-yini ass amezwaru iṣeḥḥa, ur s-yettɛawad ara, wis sin ad s-iɛiwed. Walakin ayen illan كتلة واحدة, ur tezmireḍ ara ad tgezmeḍ, ur tezmireḍ ara ad tebḍuḍ, لا يجزأ. الرأي الأول d ayen d-tenniḍ, يعطيك الصحة. Yenna-d: لا يرتفع الحدث عن العضو حتى يكتمل الوضوء بالرجل اليسرى، alamma yirad uḍar azelmaḍ, netta d aneggaru. هذا رأي. الرأي الثاني acu d-yenna? Yenna-ak لا، يجوز تفريق النية، تفتيت النية، يجوز. يرتفع الحدث عن كل عضو على وجه الاستقلال. Kul yiwen weḥd-s. Bidalil, lukan bnadem ad yaɣ luḍu, yuɣ luḍu, matalan, ifassen swaswa, imi swaswa, kullec swaswa. Yiwen deg-sen ur t-yessared ara. Ini-ak jamais ad s-iruḥ lajer, axaṭer leɛḍa-nni i yessared, yessared-iten. Bidalil ḥadit Nnabi صلى الله عليه وسلم: إذا توضأ العبد، وبعدين فغسل وجهه، خرجت الخطايا من وجهه. Yebda lḥadit ṭawil, ayen tessardeḍ, akken i tessardeḍ ara yirid si ddunub. Kecmen waman, ɛeddan waman, kksen ddunub-nni. أكرمكم الله, am akken yesɛa yumes yiwen, yumes. Win tessardeḍ, tezzaz d ayen zeddig, ur tezmireḍ ad d-tiniḍ ur zeddig ara. Amek ad d-tiniḍ ur zeddig ara? Zeddig. Tessardeḍ ifassen-ik, zeddigit, dayen. Tessardeḍ udem-ik. Tamezwarut, dɣa i ɣ-d-yenna Nnbi عليه الصلاة والسلام, yezwar deg wudem, لأنه هو أول عضو ذكر في القرآن في الفرائض, d lferḍ. Tagi qqaren-as الأعضاء القرآنية. الأعضاء القرآنية. Ayen yiraden, yirad. Ayen zeddigen, zeddig. Lukan ad immet bnadem, netta yewweḍ-d s aqerru-s, yemmut. Yesɛa yakk lajer n imezwura-nni yakk. Yewweḍ-d almi yexdem akka, yusa-d malik lmut, yemmut. Logiquement, manṭiqiyan, ayen akken i yezzazdeg, yezzazdeg-it. Tagi قاعدة خاصة، قاعدة متعلقة بالوضوء. لذلك العلماء الذين شرحوا هذه القواعد الفقهية في إيضاح المسالك إلى قواعد الإمام مالك، tagi قاعدة خاصة. Yaxi nniɣ-am-d yiwen wass, llant snat les catégories, snat leṣnaf n lqawaɛid. Llant قواعد عامة تشمل العبادات والمعاملات. Ṭebbeq-itt da, ṭebbeq-itt da. قاعدة الميسور لا يسقط بالمعسور. قاعدة عامة، قاعدة فقهية عامة تطبق في العبادات وتطبق في المعاملات، ولكن llant قواعد خاصة بالعبادات، llant قواعد خاصة بالمعاملات، llant قواعد أخص من الخاصة، مثل القاعدة في العبادات، ولكنها ذكرت في مجال الوضوء فقط، وين يعني الوضوء. إذن هناك رأيان، وما teẓram dagi مثلا قاعدة أخرى، اختلاف العلماء رحمة واسعة، اتفاقهم حجة قاطعة. Ad tafeḍ yiwen d yiwen yuɣ luḍu. Yuɣ luḍu, almi d-yekcem dagi, yaxi lmuwalat meṭluba, lmuwalat, wa deffir wa. Ilaq ad txedmeḍ lweqt ameqqran gar lwuḍu d lwuḍu, gar lɛuḍu, alma yekkaw umezwaru. Yak akka, s teqbaylit kan, kina qbel ad yekkaw. Mačči alma yekkaw, dayen, xaṭi. Almi d-tiwḍeḍ ɣer lǧameɛ, teqqimeḍ, tmektaḍ-d belli aqerru-k tettuḍ-t, ur texdimeḍ ara lmesḥ. D acu ad txedmeḍ dagi? Ya imma ad truḥeḍ ad d-tɛiwdeḍ lwuḍu d ajdid, xaṭer مسح الرأس أولا من الأعضاء القرآنية، فرض، وامسحوا برؤوسكم. Walakin balak amkan yebɛed, neɣ tugadeḍ lukan ad truḥeḍ, truḥ rrekɛa, iǧuz ad teṭṭfeḍ cwiṭ n waman, ad txedmeḍ akka. هذا ما كان. تمسحه وحده. Mačči alamma tɛawdeḍ-d lwuḍu kamel. Am akken iǧuz, tis tlata, ad truḥeḍ ad tmesḥeḍ aqerru-k, u ad tkemmleḍ ayen i d-yusan deffir uqerru. Ay imeẓẓaɣ, alamma d iḍarren. Ṣafi, tesɛiḍ tlata. Le plan A, B, C. Trois plans. Ṣeḥḥan yakk. Ya imma ad tɛiwdeḍ lwuḍu complet, ya imma ad tmesḥeḍ kan aqerru-k weḥd-s, dagi daxel lǧameɛ, cwiṭ n waman, xdem akka. Tefra. Ya imma ad tmesḥeḍ aqerru-k, u ad tkemmleḍ leɛḍa i d-yusan deffir uqerru. Lfiqh, d acu i lfayda-s ma tesɛuḍ gar ifassen-ik? Ad tesxedmeḍ ayen teḥwaǧeḍ. Les plans-agi, le plan A, le plan B, le plan C. Imi ur ten-tessineḍ ara, ad truḥeḍ la solution facile, ad ɛiwdeɣ u xlaṣ. Am win ur nessin ara di lqaɛ taẓallit, mi s-teɛreq, ssalam ɛlikum, ssalam ɛlikum, ad iruḥ ad iɛiwed taẓallit. Mais ɣalaṭ, c'est faux. Ṛebbi ad iqqar: لا تبطلوا أعمالكم. Tebdiḍ lxedma, kemmel-as. Lidalik lfiqh ilaq ad yili, والحديث المعروف i s nebda: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Ṣafi, mi tessneḍ akk tigad-agi, ad teẓreḍ tagi mecruɛa, légitime, tagi tǧuz, tagi tǧuz. Wassalam. Ad nuɣal lqaɛida tayeḍ. Lqaɛida tis 19. الشيء إذا اتصل بغيره هل يعطى له حكم مباديه أو حكم محاذيه؟ Nenna tikwal lqaɛida tewɛer, mi s-id-nfesser, yeɛni الشيء هل يعطى له الحكم نفسه قبل الاتصال وبعد الانفصال؟ Ad s-d-ɛiwdeɣ ṭṭariqa nniḍen. هل العبرة بالمبدأ أو بالمحاذاة؟ Kul lqaɛida waqila tettban-d أكثر غموضا من الأولى. Walakin ad nefk lmital, بالمثال يتضح المقال. Aman, aman yelhan i lwuḍu, d ayen teẓram. الوضوء بفتح الواو. Wagi, d acu lmeɛna-is? الماء الصالح للوضوء, d aman iṣelḥen i lwuḍu. Wagi qqaren-as waḍu belfetḥa. Ma d lxedma-nni, l'opération, lxedma-nni isem-is الوضوء s ḍemma. Ad d-tiniḍ xedmeɣ الوضوء. Ma d aman isem-is lwaḍu. Lukan ad d-tiniḍ هذا وضوء. Ma tenniḍ wagi d lwaḍu, ad nefhem belli d aman iṣelḥen i lwuḍu. U nenna-d belli d ayen teẓram, acu-t waman i iṣelḥen i lwuḍu? D aman umi tbeddel ara rriḥa, ur ibeddel ara lgu-ines, ṭṭɛem-ines, ur ibeddel ara la couleur, llawn. Axi, ma akken d-nenna, d-nnan di lfiqh, nnak هو الذي يطلق عليه اسم الماء، اللي يسموه الفقهاء الماء المطلق. Mi ara d-tiniḍ aman, cfu-yas, lukan ad s-txelḍeḍ iɣi, jamais ad d-tiniḍ d aman. Ad k-iniɣ d acu-t wagi? Ad d-tiniḍ d aman? Xaṭi. Ad d-tiniḍ d aman ixelḍen d yiɣi. Atan tenniḍ-t. Tkemmleḍ. Neɣ ad d-tiniḍ d aman ixelḍen akked tament. Ma tenniḍ-d kan zzyada-agi, ṣafi ur yeṣliḥ ara. Ad yuɣal ليس وضوءا. Ad yuɣal يصلح للعادة ولا يصلح للعبادة. Ruḥ swi-t i ṭṭejra, ssired s-yes leḥwal, iǧuz, lɛada. Ameɛna lwuḍu ur yeṣliḥ ara. Nemsefham? Wagi umi qqaren الماء المطلق بلا قيد ولا إضافة. Di اللغة الفقهية, smeḥt-iyi tikwal أكرر بعض العبارات, la terminologie n lfiqh bac ad ten-nissin. Mi ara k-iniɣ الماء المطلق, nefhem-it. Neɣ ad k-iniɣ الماء الوضوء. Ma ur d-nniɣ ara lma, ad d-iniɣ kan الوضوء, c'est automatique, meɛnata d aman iṣelḥen i lwuḍu. Mi ara k-iniɣ بلا قيد ولا إضافة, meɛnata akka teslam. Lidalik, mbeɛd lfiqh ay d-tefk tafaṣil. D acu-t waman i iṣelḥen i lwuḍu? مياه البحار, d aman n lebḥer. مياه الآبار, d aman n lebyur, n lbir. مياه الأمطار, d aman n lehwa. D aman yellan ṭabiɛi. Nemsefham. Walakin smeḥt-iyi. I waman n lebḥer, mellaḥit. Aman n lebḥer mellaḥit. Yaxi nekkni tura, ccerṭ ur ilaq ara ad ilin waman tbeddel ṭṭuɛm-nsen. Ilaq ad yili ماء عذب. Axaṭer ma yella neqbel aman n lebḥer, ayɣer ur neqbel ara aman n lgazuz? Neɣ jus, kif kif, سائل سائل. Nnabi عليه الصلاة والسلام سئل, teẓram lḥadit, steqsan-t ṣṣuḥaba, yenna-yas: هو الطهور ماؤه الحل ميتته. Tefra. I lukan, bac ad necreḥ lqaɛida-agi, ad d-tawiḍ aman, wa d-tawiḍ lmelḥ ad t-tegreḍ akked waman. Lmelḥ-agi-nneɣ, ad t-txelḍeḍ akked waman-agi. هل ترى يصلح للوضوء؟ Ur iṣliḥ ara. Ayɣer? Lqaɛida-agi i tt-id-yefran. Hatta l'ordonnance, hatta dagi. Yenna-k: الشيء, ad t-neṭṭef d lmelḥ, matalan, إذا اتصل بغيره هل يعطى له حكم مباديه أم حكم محاذيه؟ Lmeɛna-is, lmelḥ-agi, lukan iqqim على أصله, akken kan t-id-ixleq Ṛebbi, ɛadi. Ulamma ixleḍ akked waman, ɛadi. Lukan ixleḍ wakal, akal ixleḍ akked waman, ad tezziziḍ akka, ad tessirdeḍ, ɛadi. Aql-aɣ nessirid tiregwa, ssired, ɛadi. Ad ddmeḍ aman si lbir, ddan cwiṭ n wakal. Aman-nni, madam d akal, akal بقي على أصله, akken i t-id-ixleq Ṛebbi. Ulamma yexleḍ, ɛadi. Xaṭer tura tikwal aman-agi deg nessired, tikwal yeččuren d akal. Win iǧuz. Ma d lmelḥ, ala. Yenna-yak lmelḥ ikcem-it lǧanib ṣṣinaɛi. Madam ikcem-it lǧanib ṣṣinaɛi, ur iqqim ara على أصله، على مبدئه، على أصل خلقته. لذلك لا يصلح. Ma yexleḍ tura, ad yuɣal, yenna-yak الملح، هذا الماء الذي اختلط بالملح المصنع يطرح ولا يصلح للوضوء، فهو ليس وضوءا. Tigad-agi, muɛḍam nnaḍariyat-agi neɣ lqawaɛid n wass-agi, qawaɛid timecṭaḥ, ولكنها خاصة. Tis 20: من جرى له سبب يقتضي المطالبة بالتمليك، هل هو كالمالك بالفعل أو ليس كالمالك؟ Qbel tagi, ad d-fkeɣ yiwet n lmes'ala, ad d-beggneɣ lferq gar ssabab akked ccerṭ, bac ad tt-rebṭeɣ lqaɛida-nni iɛeddan, ssabab u ccerṭ. Illa ayen, matalan, ad nawi zzakat bac ad nemsefham. D acu n ssabab n zzakat? Neɣ ad k-iniɣ, ما هي شروط الزكاة؟ F yidrimen, ah? Idrimen neɣ ddheb neɣ. D acu-ten ccuruṭ? الشرط الأول بلوغ النصاب. Yak akka. الشرط الثاني الحول. Ma nebɣa ddiqqa, ندقق, ad k-nini: الأول سبب والثاني شرط. Atan dagi tɛemmeqna. Ad d-tefkeḍ lmefhum lɛam, am akken kent-nniɣ yiwen wass, ger tacciwin, ad k-iniɣ: ما هو تعريف السنة؟ D acu-tt ssunna? War din d-yiwen, ما هو تعريف السنة النبوية؟ واحد منكم يهدر، تفضلوا. عاونوني، يلا. ما هو تعريف السنة النبوية؟ أيوة. Tagi ssunna. Ad mayna d akka, tagi ssunna. Mi ma yella nebɣa ad netɛemmeq, la. Ad d-nini: السنة عند من؟ Dagi ṣafi ad d-nefk tlata taɛrifat. تعريف السنة عند الأصوليين: ما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم من غير القرآن من قول أو فعل أو تقرير. Ssunna qawliya d awal-is, ssunna fiɛliya d lxedma-is, ssunna taqririya d ayen ixedmen ṣṣuḥaba, netta iqbel-it, confirmé. تعريف الأصوليين. Acu-nniɣ عند الفقهاء؟ Ad d-tiniḍ الفقهاء mačči akka. الفقهاء تعريف السنة عندهم ما يقابل الفرض. Ad d-tiniḍ Remḍan فرض, Cewwal sunna. صيام رمضان فرض، سحور سنة. هذا ما يقابل، neɣ ما يقابل البدعة. Tagi d ssunna, tagi d lbidɛa. Ṣafi, wagi taɛrif n lfuqaha. Kul yiwen yesɛa la méthode-ines. عند المحدثين، علماء الحديث. Tagi daɣ ṣṣenɛa nniḍen, d ṣṣenɛa nniḍen, صناعة حديثية، هو ما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو تقرير أو صفة خلقية أو خلقية أو سيرة. Yeɛni yuɣal تعريف المحدثين أوسع للسنة من تعريف الأصوليين والفقهاء. وهذه الأمور تتعلم في الحلقات العلمية، في الكراسي العلمية، في المجالس العلمية. Nemfhum a jmaɛat lxir? Lfayda n lmajalis-agi bac ندقق، ندقق. Tura, ad uɣaleɣ. Ad k-iniɣ ما هي شروط الزكاة, akken d-tennam swaswa. شرطان، بلوغ النصاب، حولان الحول. Bnadem ilaq ad yesɛu, acḥal nniṣab nekkni aseggas-a? Idrimen, 161 مليون و500 ألف. Ccerṭ wis sin, ilaq ad d-izzi useggas. Mi tura ad ak-iniɣ, d acu lferq gar-asen? Ad ak-iniɣ amezwaru سبب. بلوغ النصاب سبب. Wis sin ccerṭ. Ad neṭṭef matalan yiwen d yiwen. Matalan Ccix Ɛmer, ad d-yini irzeq-it-id Rebbi s 500 melyun. Madam yesɛa 500 melyun, yesɛa nniṣab. Yallah. Ikcem di ṣṣenf lmuzekkin. Illa ur yettzekki ara, ur yesɛi ara. Asmi t-id-kecmen, سبب الزكاة تحقق. Yeffeɣ-d si la catégorie-nni ur nettzekki ara, ikcem. هل ترى ad izekki? Mazal. سبب الزكاة تحقق. Mazal ccerṭ. Mazal ccerṭ. D acu d ccerṭ? Ilaq ad d-izzi useggas. A s-ini a Ccix Ɛmer, melmi tesɛiḍ lxir-agi? Ad d-yini ikcem-iyi-d deg waggur n Remḍan 1447. Wagi iɛeddan akka. Ṣafi, atan tura ikcem di ṣṣenf lmuzekkin. Ur ittzekki ara, melmi ara izekki? Alamma d Remḍan-agi d-iteddun, ad ɣ-issiweḍ Rebbi بخير وعلى خير. اللهم بلغنا رمضان. Xaṭer yella ccerṭ. الشرط اللي هو بقاء السبب ويتحقق الشرط حولان الحول. Nemsefham? السبب والشرط. Tura dagi ad nuɣal. السؤال: هل يجوز تقديم الزكاة شرعا قبل حلول الشرط؟ Ha-t-an. Ad d-yas tura Ccix Ɛmer akini, aql-aɣ di ccahr Raǧab. Ma yeǧuz ad ssufɣeɣ leɛcur tura? Ssineḍ a Ccix Ɛmer, alma d Remḍan. Aql-aɣ Raǧab, Ceɛban, Remḍan. Dagi lfuqaha d acu d-nnan? Nnan-d: الأصل متى تبرؤ الذمة بتحقق السبب والشرط. السبب والشرط. Yeɛni melmi yettwaḥaseb, ilaq ad tt-yessufeɣ. Ma d-yaweḍ Remḍan, din ilaq ad tt-yessufeɣ. Mi akini bɣiɣ ad tt-ssufɣeɣ tura, dagi lfuqaha acu d-nnan? إذا تحقق السبب ولم يتحقق الشرط فيجوز تقديمها شرعا، لأن السبب متوفر، الشرط مازال، لمصلحة أو لضرورة. D ayen imi teẓram di Corona, awer d-tuɣal akk Corona-nni, tella la crise mondiale, la crise di mkulci. Llan lɣaci ssufɣen leɛcur qbel ad d-izzi useggas. Ayɣer? Tella ḍarura, lehlak, adrim ixuṣ, ukada, لا حرج. Ṣafi, dagi lfiqh yekcem-d. Yenna-yak: إذا تحقق السبب ولم يتحقق الشرط فيجوز تقديم الزكاة لوجود السبب رغم عدم تحقق الشرط لمصلحة أو لضرورة. ثم أن السبب، madam ssebba tella, اللي هو yesɛa النصاب, yenna-yak مسألة وقت، yeɛni yettraǧu kan ccerṭ. فيجوز. Beɛd-agi lfuqaha xtalfen. Am akken di صلاة العيد، زكاة الفطر. Teẓram lecyax-nneɣ mi qrib lɛid acu d-qqaren? Ad k-yini: زكاة الفطر واجبة. Yak akka. يجوز تقديمها بيوم أو يومين أو ثلاثة أيام، كما قال صاحب الرسالة ابن أبي زيد القيروان. يجوز. Yeɛni lukan yiwen, semḥet-iyi, ur tt-iqeddem ara, mačči umusal. Melmi ilaq ad tt-yessufeɣ? Qbel taẓallit n lɛid. Tagi nemsefham fell-as. Ccafiɛiyya, tagi عند المالكية, Ccafiɛiyya, ak-iqqar: يجوز من أول يوم yebda Remḍan, tzemreḍ ad tessufɣeḍ. لماذا؟ للقاعدة، لأنه السبب متوفر. Ssabab yella. Yaxi زكاة الفطر, aniwer tcudd? Ɣer Remḍan. Remḍan yebda. لذلك رأي الشافعية dagi معتبر. هذا الفقه. صح، ad nini nekni لابد من تأكيد على المرجعية الفقهية الوطنية، هذا أمر مطلوب، مطلوب لتوحيد المجتمع، لتوحيد الأمة. ولكن من ناحية العلمية لابد أن نعلم، wagi fiqh islami, ilaq ad t-nissin. Ad t-nissin, lukan ad d-taseḍ lfetwa, ad k-iniɣ suffeɣ-itt yumayen neɣ 3 ayyam qbel. D aya ara k-iniɣ. Bac ad neṭṭef s lmerjiɛiyya lfiqhiyya-nneɣ. Bac ad nweḥḥed. Ttewḥid-agi meṭlub. Walakin ma yella ḍerf muɛeyyen yiwen ixdem-itt, لا حرج. لا حرج عليه. Ayɣer? أخذا بهذا الرأي، خاصة حينما تكون هناك مصلحة، لكن لا الفقراء، لا المساكين، لا كذا، المحتاجين، يجوز أن يسوفغ لتحقق السبب رغم عدم تحقق الشرط. Tura ad nefk lmital nniḍen. من جرى له سبب، هل يقتضي المطالبة بالتمليك؟ هل هو كالمالك بالفعل أو ليس كالمالك؟ Tagi ad d-fkeɣ mital n lwert. Acu qesdeɣ s lwert? Yiwen immut baba-tsen, ur bḍin ara trika. Mazal-itt di lbanka, mazal-itt, ur bḍin ara. Ur xdimen lefriḍa, ur bḍin trika. Nitni ẓran, matalan, sɛan kada melyar. Ẓran mi ara xedmen, mi ara bḍun, ad sɛun akk nniṣab, yakk. هل نطالبهم بالزكاة باعتبار تحقق السبب؟ لأنه سبب انتقال الرزق من المورث إلى الورثة متحقق، اللي هو الوفاة. Walakin ixuṣṣ ccerṭ, ulac lḥiyaza, ur ṭṭifen ara, mazal. Hal tara ad sen-tiniḍ, jmaɛet lxir, tesɛam relevé di lkaɣeḍ, baba-twen yesɛa 10 imelyaren. Ṣafi, mi ara ten-id-tessufɣem, ad tṭebbqem lefriḍa, ad tesɛum yakk kter n nniṣab. Est-ce que ad sen-tiniḍ ilaq ad tɛecrem neɣ ur tettɛecirem ara? Tagi meɛna lqaɛida: من جرى له سبب يقتضي المطالبة بالتمليك، ad s-yini keččini: أنت مالك للمال قبل وصوله إليك. لماذا؟ لأنك وارث ومنابك واضح. هل هو كالمالك بالفعل الحائز، yeṭṭef gar ifassen-is، أو ليس كذلك، ليس كالمالك؟ الجواب، ad d-nini la. Tagi qqaren-as di nnuqṭa-agi, di zzakat, ad s-yini ur tzekkiḍ ara. Ayɣer? Axaṭer dagi الحيازة لم تكن فعلية، لأنه كما يقول السادة المالكية يستقبل بها سنة جديدة، يستقبل بها سنة جديدة. Tkesbeḍ-ten di lkaɣeḍ, mi mazal d-kecmen afus-ik, melmi d-kecmen afus-ik, sinna ara tebduḍ leḥsab, ad d-izzi useggas. Aha. Yeɛfu Rebbi. Adrim ur teḥbis texriḍt, ur tettɛuddu d ras lmal. Mazal d-ikcim gar ifassen-ik. Xaṭer yella umdan, tikwal netta déjà qbel ad yewret, ad t-werten. Di zzman n Sidna Ɛumer ben Lxeṭṭab, asmi yella ṭṭaɛun-nni, am Corona, Corona i yeḍran di lweqt-nni. Zayd bnu Thabit هو يعني أكثر الصحابة علما بالفرائض وأعلمهم بالفرائض، زيد بن ثابت. Yenna-k ad ixeddem lefriḍa, qbel ad tt-ifak, yiwen si lwarata-nni, les héritiers, ad yemmet. Ad yernu tayeḍ, وهكذا. Ṣafi, yettɛawad-as, tagi qqaren-as lmunasaxat. Ṣafi, subḥan Allah, ucci-agi yeḍra, yeḍra di tmurt-nneɣ neɣ di ddunit-nneɣ, asmi teḍra akkenni Corona. Ad txedmeḍ lefriḍa, qbel ad tt-tfakeḍ, akken atan win akkenni i yellan d awerrat, ula d netta ad aɣ-yemmut. Ad tkemmleḍ, ad txedmeḍ lmunasax. Lqaɛida tis 21 alamma d tis 28, tigad-agi merra قواعد فرعية لقاعدة أصلية شرحناها سابقا، وهي اليقين لا يزول إلا بيقين مثله. اليقين لا يزول بالشك. اليقين لا يزول إلا بيقين مثله. Tecfam asmi i d-necreḥ lqaɛida-agi, qbel lḥalaqat-nni iɛeddan, nniɣ-awen-d ass-nni ay atmaten, tigad-agi, tagi قاعدة كلية كبرى, si lqawaɛid timeqqranin, تطبق في العبادات وتطبق في المعاملات. Di lɛibadat nenna-d, d asmekti kan, yiwen yuɣ-d luḍu, c'est bon, yesɛa luḍu. Mačči ma yekcem-it-id ccek, ad iruḥ itteffeɣ ikeččem, xaṭi. Madam yesɛa luḍu, yesɛa luḍu. Ur ittruḥ, xaṭer lwuḍu-nni d lyaqin, sûr. Melmi ara iɛiwed lwuḍu? Siwa ma yella yesɛa lyaqin belli ixṣer-as luḍu. إلا إذا انتقض وضوءه. Nemsefham? Tagi di lɛibadat, di lwuḍu. Ad nruḥ ɣer lmuɛamalat. Ad iruḥ yiwen, ad k-yini, ttalaseɣ i leflani 50 melyun. Ad s-tiniḍ rju. Tagi, الأصل أن ذمته بريئة بيقين، يقينا. لا يمكن أن تزول، أن ترفع عنه هذه البراءة الأصلية إلا بيقين آخر، وعملا بقواعد الاستصحاب، إعمال ما كان على ما كان حتى يثبت الدليل الذي يغيره. Nefka-d mital nniḍen. Alma k-d-yewwi reconnaissance de dette, akini atta. Nenna-d ma yella yiwen iɣab, yiwen iɣab. Rebɛa n watmaten, yiwen deg-sen iruḥ, ipirdi. Idispari. Amek? Nerja aseggas, ɛamayen, tlata, rebɛa, xemsa, walu, aucun signe de vie, d-iban ara. Qbel ad d-ffɣent akk les jugements-nni, lwafat lḥukmiya u kada. Ima yemmut baba-s, ilaq ad t-nexdem parmi les héritiers, ilaq. 3 snin ur neẓri ara fell-as rien, walu. 4 snin walu. La, ulac la message, wala téléphone, wala lexbar, wala. Mi ara yemmet baba-s, ilaq ad t-nexdem di lefriḍa. Notaire, lmuwathiq, ilaq ad t-ixdem di lefriḍa. Lukan s-tiniḍ semmeḥ-iyi, ulac-it gma-agi, ulac-it. Ad k-yini, nekkini asmi iruḥ, yaxi iruḥ vivant, iruḥ حي. غادر الأسرة حيا نستصحب حياته، لأن حياته كانت يقينا. Iruḥ vivant, ur yemmut ara, ur tenṭilem ara, yak ur tenṭilem ara, iba mazal-it yettidir. Ad neqqim s lyaqin-agi, yaqin, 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 حتى يأتي الدليل الذي يخالفه. Siwa ma yella wwin-t-id deg usenduq, ur ɛniɣ axxam deg ssawleɣ, dayen, neɣ usan-d ccuhud, neɣ yella rapport médical, yekteb-d ṭṭbib belli leflani, kada, yemmut. Neɣ ad d-iffeɣ le jugement si lmeḥkama. Yeɛni, xaṭer lqanun-nneɣ yenna-d 4 snin. Ur yettɣimi ara 50, 60 sna. 4 snin kan. Mi wwḍent 4 snin, ma yella fi ḍḍuruf lɛadiya neɣ fi ḍḍuruf listitnaiya, lqanun ifreq gar snat. Ma yella fi ḍḍuruf listitnaiya, 4 snin, i ma yella lqaḍi yesɛa sulṭa taqdiriya, ad k-yini ad s-nernu 6 cchur, ruḥet après aseggas uɣalet-d ar ɣur-i. Mbeɛd yezmer ad d-iffeɣ le jugement, isem-is الوفاة الحكمية. Mačči ḥaqiqiya, xaṭer ḥaqiqiya siwa ma twalaḍ tenṭelt. Ṣafi, qqaren-as وفاة حكمية. Mettafqin? Ṭeyyeb. Mi d-yeffeɣ winna, s winna yesqeṭ, ad t-sseɣlin, dayen. Ad iffeɣ si lefriḍa, ad iffeɣ si kullec. Ayen i d-yeǧǧa netta ad t-werten. Netta. Ayen i d-yeǧǧa ad t-werten lwarata-ines. Lwarata-ines. Ṣafi, ilaq ad yili lyaqin. Lyaqin-agi neḥwaǧ-it. Lukan ad immet baba-s d mmi-s, ur ɛniɣ ad yessawleɣ deg yiwet laksida. Neɣ ɣerqen les deux. Ur neẓri anwa i yemmuten d amezwaru. لا يرث أحدهما الآخر. Kkes, kkes. Mi lukan ad d-yas ṭṭbib ad d-yini, wagi yemmut d amezwaru, après dqiqa ikemmel wayeḍ, ad d-nini wagi ad yewret wagi. Gar-asen une seconde, mačči kan dqiqa. Ma nesɛa lyaqin, kulci yebna ɣef lyaqin. Ma ulac lyaqin, qaɛida-agi, قاعدة ذهبية. Waḍ necreḥ-itt-id mliḥ di ddurus-nni iɛeddan, wass-agi daɣ, waḥed tmanya lqawaɛid kecment akk deg-s. Kecment akk تحت قاعدة اليقين لا يزول إلا بيقين مثله، واليقين لا يزول بالشك. Ama di lɛibadat, nefka-d amtila, ama di lmuɛamalat. Tura nruḥ lqaɛida tis 21. الشك في الشرط مانع من ترتب المشروط. D acu lmeɛna-is? Ad k-iniɣ, الوضوء شرط الصلاة. Ur tezmireḍ ad tẓalleḍ mebla ccerṭ, ilaq ad tili lwuḍu. I ma tesɛiḍ ccekk di lwuḍu, muckila. مانع من ترتب المشروط، مانع من صحة المشروط، والمشروط هي الصلاة. Tagi d lqaɛida. الشك في الشرط مانع من ترتب المشروط. Ma nexdem ccerṭ d lwuḍu, lmecruṭ d taẓallit, ṣafi, الشك في الشرط مانع، يمنع. Ulac taẓallit. Meɛna dagi, ad d-tas lqawaɛid nniḍen, yenna-yak ma yella yiwen, ccekk-agi-ines, darajat, tura ma d win akkenni lmustenkaḥ, كثير الشك، يلازمه الشك، yenna-yak winna لا يلتفت إلى الشك. Ma yella d ccekk-agi lɛabir, yenna-yak هذا شرط كمال، mačči شرط صحة. شرط كمال. Mi mekcin ad d-tiniḍ, wellah, bac ad yertaḥ wul-iw, je préfère ad ɛawdeɣ lwuḍu. Nexdem-itt yakk. Ad tafeḍ yiwen dinna yesɛa lwuḍu, normal. Mi k-ini, wellah, lwuḍu tweḍḍaɣ si lǧumuɛa, attan tura lmeɣreb, lɛica, Mazal lwuḍu-inu, mais je préfère ad s-ɛiwdeɣ. Ikcem-iyi akka cwiṭ n ccek, ad k-iniɣ, ɛiwed-as. Xaṭer keččini cexṣ ɛadi, ur tesɛiḍ ara lehlak, ma ka ḥetta muckil, ɛiwed-as afḍel. فهو شرط كمال, mačči شرط صحة. Ma yella d lqaɛida nniḍen ad d-teqqar, اليقين لا يزول بالشك. I ma yella truḥeḍ ad taɣeḍ lwuḍu, ur qimet ṣṣalat, uɣal-d, ruḥ ad tẓalleḍ. لأنه الأصل أن اليقين، أنت متيقن أنك متوضئ، وهذا اليقين لا يزول إلا بيقين مثله. فاليقين لا يزول إلا بيقين مثله، لا يزول بالشك. Ma yella d الإنسان مستنكح, winna weḥd-s, yeɛni winna له عفو أكثر من غيره، كما سيأتي البيان. القاعدة 21، الشك في الشرط مانع. Ḥagi nexsid 22، الشك في المانع لا أثر له. القاعدة 23، التقدير بأولى المشتركين أو الأخيرة. Tis 24، نية عدد الركعات هل يعتبر أم لا؟ الذي نوى القصر ثم أتم. مثلا، ad tafeḍ yiwen yexdem nniya bac ad iẓẓal kan rekɛtin ṭṭhur neɣ lɛaṣer neɣ lɛica. Yexdem nniya. Hata, d amsafer, yexdem nniya ad iẓẓal kan rekɛtin. Qaṣer. Walakin ikcem akked limam. Limam ad iẓẓal ṭṭhur rebɛa, netta muqim. Yuɣal ikemmel-asent i rebɛa. Imma akked limam neɣ weḥd-s, ha? الحالتان. Yaxi الأصل ilaq نية المأموم تتوافق مع نية الإمام. Nenna-tt-id yaxi yiwen wass belli mačči limam ay yettẓalla lɛaṣer, keččini ad tẓalleḍ ṭṭhur. Ad d-iḍ ɣadi kif kif, rebɛa rrekɛat, rebɛa rrekɛat. Sirren, sirren. Ih mala, kečč ur tẓuḍ ara ṭṭhur, tufiḍ-d uqimet ṣṣalat lɛaṣer, ad tkecmeḍ akked limam, wa tṣebbreḍ iman-ik, bla sin logique, logique, xaṭer quatre quatre, normal, sirren, sirren, ad k-iniɣ ala. Ilaq ad yili ttawafuq ger niyat limam akked niyat lma'mum. Mačči netta yettẓalla lɛaṣer, kečč ad tẓalleḍ ṭṭhur. Xaṭi, welḥadit yenna-d: إنما جعل الإمام ليؤتم به. Ṣafi, tura ad uɣaleɣ lqaɛida tis 24. نية عدد الركعات هل يعتبر أم لا؟ Nekni mi ara nekker ad neẓẓal, est-ce que ad neqqar nenwa ṣalat ḍḍuhr, neɣ ad s-nernu rebɛa rrekɛat? Rebɛa rrekɛat i tesɛa. Xaṭi. Lɛaded-agi غير معتبر. Nekni nebɣa ad neẓẓal ṭṭhur. Ṭṭhur. Tura ma yella ad d-tiniḍ عدد الركعات معتبر في النية. Ad k-iniɣ, إذا نويت القصر ركعتين وأتممت أربع ركعات فصلاتك باطلة. Xaṭer tcuddeḍ rrekɛat rebɛa. Ma yella إذا نويت الظهر, ad tẓalleḍ ṭṭhur, ulamma d amsafer, tesɛiḍ nniya ad tẓalleḍ kan rekɛatin qeṣren, mbeɛd tkemmleḍ-as, imma tettuḍ, imma weḥd-k, ولو عمدا, si Allah, aql-i ǧehdeɣ, ad ẓalleɣ complet u xlaṣ. Ad ak-iniɣ صلاتك صحيحة. صافي، إذن هذه المسألة llant بعض القواعد daɣ مربوطة بقواعد لاحقة في موضوع العدد. Lɛadad di ccṛeɛ tella قاعدة فقهية, إنك إذا ذكر العدد في الشرع نصا فهو معتبر. إذا ذكر العدد، ذكر العدد. كفارة اليمين, win iggullen yeḥnet. Ṛebbi yenna-d fi surat Lmaida, l'aya 89, yenna-d: إطعام 10 مساكين. 10. Tefra, teddez, tebrez. Lɛadad muɛtabar. Ur d-qqar ara ad ceččeɣ yiwen cinq fois. Xaṭi. Bac ad tawḍeḍ 10. Xaṭi. Mačči neuf, mačči cinq fois deux, ilaq 10. Dagi, كفارة اليمين لا تبرئ الذمة إلا ب10. Anda d-ibder 60 مسكينا. كيما الآية 92 من سورة النساء، لا سمح الله، مثلا في القتل الخطأ، ilaq 60 يوما takeffart-ines, ma ur yezmir ara, إطعام 60 مسكينا، ينتقل من الصيام إلى الإطعام. إذا ذكر العدد فهو معتبر. Wagi dinna, di lɛibadat-agi, neɣ di lkeffarat, walakin di ṣṣalat, inna-yak la, أنت نويت صلاة الظهر. Ṣafi, tnekkem. Am Remḍan, est-ce que ilaq chaque jour ad nexdem nniya? Neɣ yiwet nniya tujzi? Yiwet nniya tujzi. Ad tenwuḍ ad tuẓumeḍ aggur Remḍan, tefra. Xaṭer lukan ad d-tiniḍ chaque jour, i lukan ad teṭṭseḍ, ad teṭṭseḍ, tenniḍ-as ad tseḥreḍ, ad d-tekkreḍ f 8 n ṣṣbeḥ. Ulac lefjer, ulac ṣṣḥur, ulac kullec. Ṣafi, Remḍan-nni i k-iruḥ, i k-iruḥ ara. Xaṭer nniya-nni tamezwarut تجزئ عن الشهر، لأنه عبادة كتلة واحدة متكاملة، فلا تحتاج إلى تجديد النية يوميا. Ur teḥwaǧ ara. نية عدد الركعات. Lqaɛida nniḍen, tis 25, نية الأداء هل تنوب عن نية القضاء وعكسه أم لا؟ Matalan, yiwen ikker-d f 7:30 n ṣṣbeḥ neɣ f 8 n ṣṣbeḥ, ar ɣur-s يؤدي صلاة الصبح أداء. أداء. لأنه الأداء متى يكون؟ يكون الأداء إما في وقت فضيلة أو في الوقت الاختياري أو في الوقت الضروري. هي الأوقات نتاع الصلاة. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Mi ara yedden kan ccix, بداية أول الوقت, qqaren-as وقت فضيلة. بعد ذلك الوقت الاختياري. Beɛd mi qrib ad d-yas lweqt n tẓallit tayeḍ, win isem-is الوقت الضروري. ولكن القاسم المشترك هو وقت أداء. Walakin wagi yeẓẓul بعد الشروق بنية الأداء، بنية الأداء. ولكن في الحقيقة هو قضاء. Lukan ifaq belli icreq-d yiṭij, ur ixeddem ara niyat al-ada, ad ixdem niyat al-qaḍa, d aɣram ara iɣrem taẓallit-is, axaṭer ur tt-iẓẓul ara di lweqt. Yenna-d lqaɛida 25, tenna-d: نية الأداء هل تنوب عن نية القضاء وعكسه أم لا؟ Dagi, من استيقظ بعد طلوع الشمس ولم يعلم فصلى الصبح أداء، yenna-ak dagi: النية تجزئ. لماذا؟ للتأويل. هذا متأول، استقر في ذهنه belli atan mazal d-icreq yiṭij, فصلاته صحيحة وتعتبر أداء. Ayɣer? Xaṭer ur iẓer ara. Tis 26, الشك في النقصان كتحققه. Kif kif. Teẓram, win iẓẓulen tlata neɣ rebɛa, rebɛa rekɛat, lɛica, icukk ma yeẓẓul tlata neɣ rebɛa. يبني على اليقين. يبني على ثلاثة. Xaṭer tlata mutayeqqen, tis rebɛa di ccekk. يبني على اليقين. Ad yernu tis rebɛa ula ma teffeɣ-d tis xemsa. Kif kif, wa ad ixdem mbeɛd sujud ssahw lbeɛdi. Tagi necreḥ-itt-id yiwwas, wa ad yernu sujud n tatut beɛd ṣṣalat. Win ixedmen ṭawaf, icukk, hal tara ixdem ṭawaf ست أشواط neɣ سبع أشواط. Netta ad yebnu ɣef nnaqes, fi lyaqin, ad s-yini ست أشواط. ست أشواط, ad yernu wis sebɛa, ula ma yuɣal d wis tmanya, iṣeḥḥa, akka yexdem. Ima yeffeɣ akk si lmaṭaf, yeffeɣ iruḥ, almi yewweḍ ɣer texxamt-is, yenna-yas waqila, yenna-yas, xedmeɣ kan خمس أشواط. Ur yettuɣal ara ad ixdem, ad yernu sin wiyaḍ. Ayɣer? أخذ حكم الغالب. Lqaɛida-agi necreḥ-itt-id. Txedmeḍ ṭawaf خمس أشواط. Biyaqin, tmektaḍ-d kan, tfaqeḍ belli xemsa kan, mačči sebɛa. Ur tettuɣal ara s ṭawaf-inek iṣeḥḥa, xaṭer teffɣeḍ si lmesǧed, si Lkeɛba truḥeḍ, dayen. D acu d lqaɛida ara k-iɛiwnen? Iqqin-awen-d lqawaɛid lfiqhiyya, ad ɣ-tekkes iɣeblan, ترفع عنا الحرج. D lfiqh, tesɛiḍ, ur ttagad ara, ama d kečč ama d win yellan yid-k, ad as-tesfehmeḍ, ad as-tiniḍ ma txafx, axaṭer sebɛa lacwaṭ i yellan, keččini txedmeḍ xemsa, لا حرج عليك. Madam txedmeḍ rebɛa neɣ akter, يأخذ حكم الغالب، لأنه خمسة هي أقرب إلى سبعة، إذن فطوافك صحيح. وطبعا كل هذه القواعد الفقهية يا إخواني، وكل هذه الفتاوى لها أصول في الكتاب والسنة، إما السنة القولية أو الفعلية أو التقريرية، ولكن فوائد القواعد تجمع تلك الفروع وتلك الجزئيات في هذه الكليات. Lqaɛida tis 27: الذمة إذا عمرت بيقين فلا تبرأ إلا بيقين. Ha-t-an dagi tis 28, tis 27, ibder-aɣ-d lqaɛida-nni d-necreḥ tikkelt-nni iɛeddan akk acḥal aya, tin umi nsemma اليقين لا يزول إلا بيقين مثله. هي قاعدة كلية. Dagi di lqaɛida 27, Limam Lwancarisi yenna-tt-id: الذمة، ذمة الإنسان، ddemma n bnadem، إذا عمرت بيقين فلا تبرأ إلا بيقين. Win yesɛan ṭṭlaba, yesɛa ṭṭlaba, ilaq alamma yettiqqen belli yekkes-itt. Yesɛa lkeffara, kif kif, zzakat, kif kif, kulci. Lqaɛida tis 28: الشك في الزيادة كتحققها. Xaṭer la ccek fi nnuqṣan, la ccek fi zzyada. Ad nruḥ lqaɛida tis 29, u ṭabɛan, ma nuɣal ɣer tẓallit, tesɛiḍ amek, d areqqeɛ, ad txedmeḍ sujud ssahwi lbeɛdi. Ma yella d nnuqṣan, sujud ssahwi lqebli, lqaɛida 26 بالنقصان، lqaɛida 28 بالزيادة. الشك في النقصان كتحققه، lqaɛida 26، lqaɛida 28، الشك في الزيادة كتحققها. Kif kif, dagi sujud ssahwi lqebli, dagi sujud ssahwi lbeɛdi. Mbeɛd, ma nuɣal ɣer lmuɛamalat, lmuɛamalat, tafeḍ llan les experts dagi gar-aneɣ, mi ara yexdem tteqdir-ines, yesɛa une marge, lmuhim ur ibɛed ara ɣef tinna kan. Maca alma tt-id-yiwi swaswa, xaṭi. Ad tili tɣawsa, un bien, par exemple, yeswa 800 melyun. Walakin netta ma yexdem-as 760 melyun. Atan yeqreb. 700, yeqreb. La marge-nni مسموح بها. Même di ccreɛ, tagi semman-as دائرة العفو. Bac ur nettɣimi ara f yiwen ccɣel, ad neqqim akk lḥayat-nneɣ. U di lqanun, ma akken d-nessefhem, tella la loi 08-09, tella l'expertise, contre-expertise, d'accord. Ur nettɣimi ara éternellement expertise contre expertise. Lidalik, ma nekcem ar tin n teqbaylit, tin n tcerɛit, akinin, yallah, jmeɛ akk les expertises-agi, divisé par lɛadad, u ssalam ɛlikum. Lmuhim ad tqerrbem, نقترب من الحقيقة، وهذا القدر يكفي. Aql-aɣ di ddunit, mačči di laxert. Ala Rebbi subḥanu i yesɛan lmizan ddaqiq. Dinna, akken d-yenna Ibn Ɛaṭa Allah, yenna-d: لا صغيرة إذا قابلك عدله، ولا كبيرة إذا قابلك فضله. Ma iqubel-aɣ-d Rebbi s lfeḍl-is, ad isemmeḥ kulci. Ma yella s lɛedl-is, s lmizan, s uɣerbal arqaq, ulac ḥaǧa tamecṭuḥt, kulci ad iban. من يعمل مثقال ذرة خيرا يره، neɣ مثقال ذرة شرا يره. Mitqal dderra ad iban kullec, walakin فضل الله يسع كل شيء. Nekni fi dunya lbacer, ad tili la tolérance, ad yili ssmaḥ, ad yili lɛefw ila axiri. Lmuhim, نقترب من الحقيقة، وهذا القدر كافي، هذا القدر كافي. التخيير في، القاعدة 29: التخيير في الجملة هل يقتضي التخيير في الأبعاض أم لا؟ مثلا، جواز تبعيض الكفارة، كفارة اليمين. Matalan, ilaq ad icečč 10 igellilen. Madam lɛaded yella, ilaq 10. Mi hel tura ilaq ad ten-icečč ɣef tikkelt? La. Lqaɛida teqqar: يجوز التبعيض. Ass-agi cečč yiwen, après 5 yyam cečč wayeḍ, cfu kan i leḥsab, après aggur rnu wayeḍ. Lmuhim, xdem nniya-k ad tfakkeḍ, takeffart-inek d aya. Walakin ma tella صيام شهرين متتابعين, dinna لا يجوز التبعيض. Ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ ad uẓumeɣ s 5 أيام, après ad rnuɣ 10 أيام, ad xedmeɣ l'intervalle, ad ččeɣ ssmana, xaṭi. Dinna lukan s-tgezmeḍ s yiwen wass, kulci iruḥ-ak. Ma tuẓameḍ, smeḥt-iyi, 59 يوم, 59 يوم, mbeɛd teččiḍ wis 60 يوم, truḥ-ak tkeffart. Ad tawiḍ lajer, lḥasanat, takeffart-ik ur truḥ ara. ذمتك لا تبرأ إلا بشهرين متتابعين. Daɣ llan ugad umi teḍra, ad tafeḍ yiwi-d lḥal ad yuẓum cehrayen, iruḥ-as leḥsab, ur ixdim ara leḥsab swaswa, yufa-t-id lɛid, yemmuger-it-id lɛid, ilaq ad yečč, xaṭer ṣṣiyam deg wass n lɛid leḥram, هذا صيام حرام. Mbeɛd, amek ara xedmeɣ? Ini-as, yakk ayen tuẓameḍ iruḥ-ak, takeffart-ik ur tt-texdimeḍ ara, truḥ-ak, ilaq ad s-tɛiwdeḍ. Ad k-yini ɛajaba, uẓameɣ 58 يوم, ih, ad s-tɛiwdeḍ. Ur texdimeḍ ara leḥsab i ṣṣeḥḥa, d acu Sidi Ṛebbi ur k-iḥerrem ara si lajer. Nkemmel الأمثلة في القاعدة tis 29. Nenna-d takeffart n lyamin, atan nemsefham-itt-id. I ma yella mačči d 10 أيام ara, mačči d 10 igellilen ara yečč. Xinna-d ma 10, mačči am tkeffart n 60 يوم. Takeffart n 10 أيام, كفارة اليمين, tagi tesɛa حكم خاص. Nemsefham? Ad yečč ass-agi yiwen, azekka yiwen, عادي. Ad iqqim aggur ad irnu wayeḍ. I ma yella ur yezmir ara, ur yezmir للإطعام, ni lkiswa, ni العتق, ad yuɣal ar Remḍan, ad yuẓum 3 أيام. I Remḍan-agi amek ad t-yuẓum? Est-ce que متتابعات neɣ متفرقات? Tagi tǧuz, tagi tǧuz. Yezmer ad yuẓum 3 أيام wa deffir wa, متتابعات، متتاليات, neɣ ad ifreq, ad yuẓum ass-a, ad iqqim azekka, akka lmuhim ad yuẓum 3 أيام. I ma yella di الأرباح, nuɣal tura ɣer lmuɛamalat, di الأرباح, ad tafeḍ xedmen sin icriken, xedmen caraka. Wcarakat, semḥet-iyi, yiwen ikcem-d s wedrim, wayeḍ ikcem-d s le savoir-faire, s tmusni, s lmaɛrifa. هل يجوز التبعيض؟ الجواب نعم. يجوز التبعيض. Amek ttebɛiḍ-agi? Keččini a bab n wedrim, ad d-tettakeḍ cwiṭ cwiṭ. Akka, le projet yeswa 2 imelyaren. Tefkiḍ 500 melyun, le projet ileḥḥu. Tefkiḍ 500 melyun. Temsefhamem 2 imelyaren, ah? I winna en face, winna ad d-ikcem s tmusni-is, le savoir-ines. Kečč ad d-takeḍ cwiṭ n wedrim, netta ad d-ittak cwiṭ n tmusni. Akka. U tagi tǧuz ttebɛiḍ dagi. Tettak-d cwiṭ, netta ad d-ittak cwiṭ. Xaṭer ula netta kini xedmeɣ l'investissement. Xedmeɣ adrim-nni s tmusni-inu, fkiɣ-d cwiṭ n tmusni. Mi tura tefkiḍ-d amelyar d nnefs, ad swesɛeɣ, ad xedmeɣ import-export, ad xedmeɣ التجارة الدولية. Bon, yir tacciwin, d l'aventure, tura di zzman-agi-nneɣ, ɛṣu rwaḥna, ah? Walakin bac kan d-iniɣ, tagi aql-aɣ di la théorie. Walakin la pratique, ma llant القواعد القانونية, ad ɣ-ixdem lmacakil, غير لا تغامر. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli, إذن تجزئة أو تبعيض رأس المال يجوز. Ur k-iqqar ara efk-iyi-d akk les 2 milliards tura. Non. Cwiṭ, cwiṭ. Daɣ kečč ur tezmireḍ ad s-tiniḍ efk-iyi-d akk tamusni-ik tura. Kini, أبعضها. وعادي, aql-ak d icriken, normal, tagi qqaren-as عقد المضاربة. Ad telḥum kif kif. Mbeɛd, mi tiwḍem ɣer rribḥ, rribḥ-agi, akken i temsefhamem, ccreɛ akka i d-yenna. Ma temsefhamem 50%, 50%, Allah ibarek, azgen, azgen, 50, 50%. I ma yella temsefhamem deux tiers, un tiers, iǧuz. Trebḥem 6 imelyaren, Kečč ad tawiḍ 4 imelyaren, netta ad yawi 2 imelyaren. I ma yella lɛeks, yaǧuz. Imi ur temsefhamem ara, ur tehdirem ara akk walu, tebdam u xlaṣ, nniya nniya. Ad k-iniɣ d acu d-yenna lɛurf. Yaxi la lqaɛida necreḥ, wa nuɣal ar ɣur-s mbeɛd ar zdat. المعروف عرفا كالمشروط شرطا. Akken i tella tɛerfit gar tuǧǧar, xdem-it. Yaxi deg uzemmur, aql-aɣ di lweqt uzemmur. Ad yas yiwen d aɛemmal, ad yeṭṭef azemmur-ik. Ad s-tiniḍ ak-d-yini amek, ini-as akken xeddmen medden. Akken xeddmen medden. C'est-à-dire akken xeddmen medden. Ma yewwi-d 10 iqenṭaren uzemmur, ttawin nnefs, nnefs. Bab uzemmur ad yawi xemsa, bab aɛemmal-nni ad yawi xemsa. Xaṭer d taɛerfit, taɛerfit yefka-yas ccreɛ azal-is. Ṭeyyeb, ad nuɣal di rribḥ-nni. Mbeɛd rribḥ-nni, est-ce que ilaq ad tawiḍ bessif complet? Xaṭi. يجوز تبعيضه. قالك إذا كان الحق خلاص مستحقا لا يشترط استلامه كاملا، لأنه من ناحية الحكمية الحق ثابت، ولكن يجوز تبعيضه عند تحصيله. وهذه الأمور كلها ترفع الحرج عنا. Tella lqaɛida nniḍen, lqaɛida tis 30: كل جزء من الصلاة قام بنفسه أو صحة أولها متوقفة على صحة آخرها. Tagi lqaɛida raqem 30 fi tẓallit. هل ترى كل ركعة، كل جزء قائم بنفسه، tewwiḍ lajer-is weḥd-s, teẓẓulleḍ lɛica tesɛa rebɛa rrekɛat. Rrekɛa tamezwarut tewwiḍ-tt-id swaswa, ṣaḥḥa. Tiyaḍ xuṣṣent, balak beṭlent. هل ترى ak-iniɣ tamezwarut-nni tṣeḥḥa, tlata-nni xeṣrent, كل جزء من الصلاة قائم بنفسه، neɣ الصلاة كتلة واحدة. Dagi, d acu d-tenna lqaɛida lfiqhiya? Tenna-d: ما يقبل التجزئة يجوز، ما لا يقبل فلا يجوز. Matalan, taẓallit ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ, puisque rrekɛa tamezwarut tṣeḥḥa, tiyaḍ ɣelḍent, tselmeḍ teffɣeḍ, ur d-teqqareḍ ara tṣeḥḥa rrekɛa, xaṭi, xaṭer taẓallit كتلة واحدة. Ma tɣelḍeḍ ayen imi tzemreḍ ad treqɛeḍ, يجوز. Mačči lmeɛna-is ad tḥareḍ direct ad tebṭel, xaṭi. لا تبطلوا أعمالكم. Teẓẓulleḍ rrekɛa lula, rrekɛa ttaniya, iruḥ-ak rrukuɛ, neɣ iruḥ-ak ssuǧud, neɣ ad txedmeḍ terqiɛ ṣṣalat. Ma txedmeḍ s terqiɛ ṣṣalat almi tfuk بالطريقة الصحيحة، صلاتك صحيحة، كتلة واحدة، ma ulac صلاتك باطلة. ولكن هناك عبادات تقبل التجزئة. Remḍan, tuẓameḍ ass amezwaru complet, wis sin ur tuẓameḍ ara teččiḍ, wis sin ma tɛiwdeḍ, ur tettɛawadeḍ ara i umezwaru-nni. Ma yella yiwen yehlek, ma yella yiwen d amsafer, ma yella yettu, yaxi yenna-d ula ma yeɣleḍ, yeswa aman neɣ yečča lqut, ad ikemmel يمسك, yeɛni ur itett ara, فقد أطعمه الله وسقاه. علقنا على هذا الحديث سابقا، ولكن بعد ذلك، بعد رمضان، فعدة من أيام أخر، yeɛni ad tɣermeḍ ussan deg txuṣṣeḍ. وكذلك بالنسبة للزكاة، txedmeḍ l'inventaire, tɣelḍeḍ, tessufɣeḍ leɛcur-inek. Après, tufiḍ, txedmeḍ la révision, tufiḍ tɣelḍeḍ. Rnu, ur d-qqar ara zzakat i tamezwarut tebṭel, xaṭi. Ilaq ad tessufɣeḍ 20 melyun, tessufɣeḍ kan 18 melyun. Asmi txedmeḍ la révision, le bilan-inek ukada, tufiḍ ilaq ad ternuḍ 2 millions. 18 melyun-nni ṣeḥḥant, rnu 2 imelyunen, d aya. تقبل التجزئة. Axaṭer dagi la révision-nni tṣeḥḥa. Lḥiǧ kif kif. Lḥiǧ ma iruḥ-ak, ɣur-k ak-iruḥ ayen ur ilaq ara ak-iruḥ. Matalan Ɛarafat. الوقوف بعرفات. الوقوف وقوفان. كاين الوقوف اللي هو واجب، wagi يجبر بدم، ولكن الوقوف الركن، wagi لا يجبر إطلاقا، Ma iruḥ-as lwuquf-nni ttani, winna iruḥ-as lḥiǧ complet. Ur s-teqqareḍ ara nekkini lḥiǧ-iw yettweqbel, ur yettweqbel ara. Même pas cwiṭ, ulac akk. Lajer ad k-yefk Ṛebbi ayen i yebɣa, d netta i yettaken lḥasanat, walakin lḥiǧ-ik yebṭel. Ayɣer? Xaṭer lḥadit yenna-d: الحج عرفة. Ulac lḥeǧ, ulac. Ṣafi, هناك ما يجزأ، هناك ما لا يجزأ. Lqaɛida taneggarut, lqaɛida 31: الترك هل هو كالفعل أم لا؟ الترك الإحجام، الفعل الإقدام. Dagi nekcem di lpénal, di le code pénal. Bimeɛna, ma yella yiwen ilaq ad t-id-tselkeḍ, ad t-id-tselkeḍ, ad iɣreq, neɣ ad irɣ lebɛid, neɣ keččini tzemreḍ ur tḥerkeḍ ara. Neɣ tufiḍ-d yiwen lebɛid ixdem laksida, teǧǧiḍ-t. Dagi, الترك, tuǧǧit. هل هو كالفعل أم لا؟ الجواب: الترك كالفعل، الإحجام كالإقدام، كلاهما يرتب أحكاما شرعية. Yiwen yiwi-d lḥal bac ad iṣubi yiwen, ad s-yefk afus n lemɛawna. Ma yella ur s-yefki ara afus n lemɛawna, yesɛa ddnub ar Sidi Ṛebbi, u di lqanun يتابع جزائيا إذا ثبت ذلك، طبقا لهذه القاعدة i d-yennan: الترك هل هو كالفعل أم لا؟ الجواب: الترك فعل. Ad yuɣal قاعدة بهذا الشكل: الترك فعل. Ay atmaten, ar da ad nessaweḍ ar taggara, ad nkemmel, ncallah, ddurus-nneɣ ɣer zdat. Ma yebɣa, ma irad Ṛebbi subḥanu, ǧǧiɣ-awen talwit, ar timlilit, sslam Ṛebbi fell-awen.